Jadi, aneuk YouTuber pajan na reuncana peugöt video lom? Meunyoe dalam buleuen nyoe, meunyoe dalam buleuen nyoe emang ide cerita le, filem le, cuman hana meuteumé peugöt sagai, keu nyan. Sibuk? Sibuk that nyoe pu, buleuen bak makula teungoh na ujian, beutôi meunan. Latihan, beutôi meunan. Pokok jih teungoh dalam suasana sibuk that. Lagi nyoe. Ulôn nyoe teungoh musim corona. Kan. Fan-fan droeneuh pu ka le lam peugöt video nyan? Meunyoe masalah fan, emang le ka. Punten, Mamang. Siuroe mantong hana tapeugöt video, nyan rata awak komen jih peugah, "Bang, pajan peugöt filem lom, ilôn cukôp fan ka keu droeneuh." Nyan ban ju keunan nyan peugah. Ha, tabaca di komen. That le. Kai peugah-peugah, pajan lé neupeugöt filem, peugah sabai lé, meunan nah. Pokok jih droeneuh le kan nyan penggemar neuh? Le ka, emang le ka. Kayém jitusoe lé ureueng, nyan ban peugah. Adat gampông pih ka jituri? Ka jituri, meuseu na acara dakwah ka yö-yö itu meunan-meunan. Meunyoe masalah fan tapi le ka nyoe, nyan ban. Le? Ya. Teuma nyang saboh teuk jih soe jih? Nyang aneuk YouTuber saboh teuk jih? Si San. Nyoe si San ideh tinggai bak dayah jih. Karena jih ka ijak dayah lawét nyoe nah. Nyoe pulom that sibuk ka nyoe. Pulom tanggai 51, sama nyoe na bèk salah lôn, tanggai 51 ka keunan u Banda acara. Nyang keu nyan nah dalam kondisi sibuk that nyoe, hana teumé peugöt filem nyan. Jak hôi u Banda nyan peue buet keudeh? Meunyoe jak hôi Banda nyan kan emang untuk acara dike nyan, awak lôn kan jadi seubenar jih. Seubenar jih seulaén awak lôn, lôn mé YouTube nyoe, na yö-yö meuseu, na program laén lah awak lôn. Meuseu lagèe undangan dike, awak lôn na rôh bak dike Pulom Syekh awak lôn nyoe, lheueh nyan na bak dakwah meuseu meunan. Iyue geuh lagu seuseulaweuet meunan teuh. Iyue beuet? Pulom bak-bak acara PA teuh nyan. Watèe top-top pemilu nyan. Oh. Nyan awak lôn tiep-tiep malam sang. Ha, ék lé ta, ék moto ban sang ka mumang teuh bak watèe moto. Tapi dah jak jôh-jôh that jak. Ha, keunan deh teuh. Oh, berarti ureueng droeneuh kon bak YouTube mantong? Kon. Na laén lom deh? Na laén lom. Memang bèrèh awak droeneuh, bèrèh, bèrèh, bèrèh. Teuma Zaki, untuk penggemar droeneuh, peue na neuneuk sampaikan? Meunyoe para-para penggemar lôn kan, ya insyaallah doa mantong bak ureueng droeneuh. Nyan asai neueu video bèk tuan subscribe mantong, beuberhasil nyoe nah. Beuna neulek beudik kan. Akhé-akhé buleuen 1 nyoe, meuteugah tamong tanggai 1 buleuen 2 nyoe akan kamoe peugöt lom video nah nyang berjudul Meunyoe Phon-phon Dikejar Anjing. Meunyoe keudua, Uang Ajaib. Nyan ureueng droeneuh bèk teutinggalan sama-sama video nyan beuh. Aci takalon nyan sama-sama teuh. Sang geuh sang ya. Assalamualaikum.